Мы зы дзапэ цӏыкӏур нэдгъэсыжын мыр абы щыщ. Аджэт. В раю останется много незаполненного места, поэтому Аллах создаст еще больше людей для рая и введет их в него. Жизнь будущая включает в себя суд, вознаграждение, наказание, рай и ад. Это все упоминается подробно в ниспосланных с небес книгах, традициях пророков и в унаследованном от Мухаммада мир ему благословения от Аллаха знаний, что и достаточно и довольно. И кто желает, может обнаружить это там. Тэмэм. Ар и кӏэухыу къыжиӏэжурэ щӏэныгъэлӏым шэфаӏэтхэм тепсэлъыхьа иужькӏэ, жыхьэнэмэм ихьэнур ихьауэ, абы къыхэкӏыжынухэм тепсэлъыхьа иужькӏэ, а къызэрыхэкӏыжыну щӏыкӏэхэм и гугъу ищӏри, иджыри зыгуэр щыӏэщ, ар къыхэкӏыжыну абы и щхьэусыгъуэкӏэ. Сыт щыӏэр? Мис абы и щхьэусыгъуэкӏэ къыхэкӏыжыну жыхьэнэмэм хэт кӏуахэр жери. Сыт щыӏэр? Щыӏэр Алыхь Тэхьэлам и рахьмэтра, и гущӏэгъура. Езы Алыхьым и гущӏэгъукӏэ, и рахьмэткӏэ, езым и хуэупсэныгъэкӏэ къыхигъэкӏыжыну зы гуп. Ауэ къыхигъэкӏыжын щхьэкӏэ дауэ зэрыжытауэ, нэхъ мащӏэ дыдэу зыгуэр хэлъын хуей, сыт хэлъын хуей? Алыхьыр игъэзакъуэу и фӏэщ хъууэ дунейм тетауэ щытын хуей. Къурӏэным сыт къыщыкӏуэр? Алыхь Тэхьэлам гъусэ хуэпщӏыныр игъэгъукъым, ауэ абы нэмыщӏыр зыхуейм хуегъэгъу, жеӏэ. А? Абы нэмыщӏыр зыхуейм хуегъэгъу. Ара? Мис ара хьэдисми къыхохуэ ар мыкӏэ. Алыхь Тэхьэлам жеӏэ хьэдисым. Ауэдэ щыжиӏэн иста, хуэдэ хьэдис а? Хьэдис къудси. Алыхь Тэхьэлам жеӏэ, мэлэӏичхэми шэфаӏэт ящӏащ. Лъагъурэ? Къыщӏикӏыр мэлэӏичхэми шэфаӏэт ящӏынура? Мэлэӏичхэми шэфаӏэт ящӏащ, бегъымбархэми шэфаӏэт ящӏащ, муслъымэнхэми, муӏминхэми шэфаӏэт ящӏащ. Къэнэжар псом нэхърэ нэхъ гущӏэгъу зыхэлъыращ. Хэт? Алыхь Тэхьэларащ. Мис абдежым дей жыхьэнэмэм хэӏэбэнурэ зы гуп къыхихынущ, игъащӏэм фӏы ямылэжьауэ, игъащӏэм фӏы ямыщӏауэ зы гуп къыхихынущ. Мис ар къыхихынущ, жэнэтым ихьэжыну. Тӏэйб. Ауэ зэи фӏы ямылэжьауэ дауэ зэрихьэнур жэнэт? А? Зэрыжытӏауэ, Тэухьидым, фӏэщхъуныгъэм нэмыщӏ щӏигъуу фӏы ямылэжьауэ зэрыбгурыӏуэн хуейр. Къыбгурыӏуа? Фӏэщхъуныгъэм нэмыщӏ фӏы ямылэжьауэ. Зыри фӏы ямылэжьу дауэ, жейуэ дунейм тетауэ жыпӏэнкӏэ хъуну? А? Ауэ фӏы блэжьыныр зыщ, ауэ фӏы блэжьам и сэбэп къокӏыжыныр нэгъуэщӏ. А? Тэмэму блэжьа, Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу блэжьа, Алыхьым зэрыжиӏам хуэдэу блэжьа, хьэмэрэ умылэжьа. Мис абы Мис ара псори зэлъытэжар. Мис ауэдэу къыщӏидзыжынкӏэ хъун. Е ӏиман къихьу дунейм занщӏэу ехыжауэ щытмэ, абы ипэкӏэ джауру псэуауэ щытщ. Мис ауэдэ къыбгурыӏуэми хъуну. Тӏэйб. Абы иужькӏэ, жи, абы иужькӏэ мыбдеж зи гугъу ищӏхэм щыщ, жэнэтым ихьэнур ихьа иужькӏэ Итӏани из хъунукъым, жи, цӏыхухэр, цӏыхухэр, жынхэр. Жынхэр ихьэну дэ жэнэт, жыхьэнэмэм зэрихьэнум хуэдэ къабзэу. А? Из хъунукъым. Жэнэтыр и инагъым теухуауэ сыт? Дауэ дыкъызэрыкӏуа? А? Уафэхэмрэ щӏылъэмрэ я зэхуакум дэлъым хуэдиз, жи. Хуэдиз и бгъуагъ, и инагъщ. Мис апхуэдизым къэнэнущ. Иджырикӏи зэрыхуэн. Мис абдежым Алыхь Тэхьэлам зы гуп къигъэщӏынурэ жэнэтым иригъэхьэнущ. Езым и гущӏэгъукӏэ, езым и рахьмэткӏэ абы игъэсынущ. Ауэ жыхьэнэмэм иджырикӏи ихуэн къыщынам и дей къыхуигъэщӏынущ зыгуэр. Къыхуигъэщӏу иригъэхьэну. Иригъэхьэну, апхуэдэу иригъэхьу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам Къэзымылэжьа гуэрым зыгуэр трилъхьэ хъуну? Ар Алыхьым къезэгъкъым. Атӏэ сыт ищӏэну? Дауэт къыжытӏа? Хьэкъыр хигъэувэну, жери къыщокӏуэ. Хигъэувэнурэ жыхьэнэмэм и бгъуитӏыр зэкӏэрыуэжынущ, апхуэдэу. Мис ара къыщыкӏуэр? Хигъэувэну, жери къыщокӏуэ. Тӏэйб. Мис ара абы теухуауэ. Мыдкӏэ нэхъ зэпкърыхауэ, нэхъ зэхэхауэ уеджэну ухуейуэ щытмэ, бгъуэтыну жа узэджэнури. Дэнэ здэбгъуэтынур? Здэбгъуэтынур Къурӏэным щыбгъуэтыну, хьэдисым щыбгъуэтыну. Уеблэмэ Алыхь Тэхьэлам къригъэха тхылъхэм. Зыри яхэтакъым, жи, мыбы и гугъу ямыщӏауэ, жи, къемэт махуэм, хьисэп. Э? Абыхэм ярытщ, ауэ дэ мы щӏэныгъэ къызэрытхыжыр дэ ди тхылърэ, дэ ди хьэдисхэрэ. Мыбы ехьэлӏауэ щӏэныгъэлӏхэми тхылъ куэд ятхауэ щыӏэ, феджэжынуми феплъынуми нэхъ зэпкърыхауэ вгъуэтыну, ауэ дэ зыщӏэкъуауэ дыхуей зэ ди нэгу къыщӏэдгъэхьэну, ди фӏэщ хъун хуейр Ахьлу Суннэ уал Джамаам я акъидэм хыхьэр къэтщӏэну дыхуей ара мыбы дыщӏрикӏуэр. طيب, ара Алыхьым жиӏэу щытмэ, ауэ мыбы иджырикӏи хэгъэхьэн хуейуэ, псалъэм и хьэтыркӏэ жыхьэнэмэм теухуауэ жыхьэнэмэр къашэну жери, къалъэфыну жери къыщокӏуэ. Къыщалъэфынукӏэ зыщӏыпӏэ щыӏэу къалъэфынура? Зыщӏыпӏэ щыӏэу абы кърашынура? Аллахь Тэхьэлам зыщӏыпӏэ дей къыщигъэщӏауэ, абы кърашу нэгъуэщӏыпӏэ дей нэгъуэщӏыпӏэ щашэнура? Къэзылъэфынур хэт? Мэлэӏичхэр. Къызэралъэфынур дауэдэу? Къызэралъэфынур дауэдэу? Зыгуэр яӏыгъыу, зимам яӏыгъыу, зимам яӏыгъыу абыкӏэ къалъэфыну, зимамыр убыдыпӏэ, абыкӏэ къалъэфыну. Ауэдэу мин бжыгъэ гуэр къыжиӏэ, абы сэ иджысту хуэзгъэфащэу жысӏэну сыхуей мин блыщӏ жиӏэу сщӏэрэ. Мин блыщӏри убыдыпӏэ къэскӏэ Мэлэӏич миным яӏыгъ жиӏэу мис апхуэдэурэ къыщокӏуэ хьэдисым фэ феплъыжын иужькӏэ. Ар къыщӏалъэфынум, апхуэдэу къыщӏалъэфынум теухуауэ щӏэныгъэлӏ гуэрхэм щыжаӏар ауэдэу къалъэфу щытмэ цӏыхур нэхъ игъэгужьеину, щыщтэну. Абы и шынагъуагъэр нэхъ къыгурыӏуэну. Мис абы щхьэкӏэ ауэдэу ящӏынущ, жаӏэ. طيب. Ара Алыхьым жиӏэу щытмэ, ауэ икӏэм деж щыжыӏэжын хуейр мыр, мыхэр ауэ щытми, университетхэм, светскэ университетхэм зэрыщаджым хуэдэу зыгуэр бджыуэ тхылъым иптхыу ущӏэкӏыжынура, мыр гъащӏэ, мыр акъидэ, мыр фӏэщхъуныгъэ. Мис мыхэр уи гум хэтӏысхьу, уи гум итӏысхьу, мыхэр щыщыӏэкӏэ, мыдэ шынагъуэ къыщытпэплъэкӏэ, егъэлеяуэ дызыхуэсакъыжын хуейщ дунейр дэтхэнэ зыри, пщэдей къытпэплъэм. Дымыбэлэрыгъын хуейуэрэ пщэдей, пщэдеймыщкӏэ, мыр зэфӏэкӏмэ, мор къызэхъулӏэмэ, сэ сщӏэрэ, машинэ къэсщэхумэ, фыз къасшэмэ, унэ сщӏымэ, жаӏэу мис апхуэдэу зэрагъэӏэпхъуэ абы зэрыщыгугъыр, мис ахэр псори зэщхьэгъэпцӏэжыр, атӏэ псори зэлъытэжар нобэ узэрыт зэманыра. Зэманым мэкӏуатэ, зэманым макӏуэ. Щыкӏуэкӏэ гъунэгъу адрей къакӏуэри, адрей гъунэгъури къокӏуатэри, Убэлэрыгъ хъуну. Итӏанэ, зыри мыхъужыху щытми, зыри мыхъужыху щытми, лэжьыгъэшхуэ мылэжьыфу щытми, псапэшхуэ мылэжьу щытми, ауэдэу сщӏэфащэрэт, ауэдэу сыхъуфащэрэт жыпӏэу нет къудей пщӏыу щытмэ, мурад къудей пщӏыу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам ар абы и псапэр къуитыжыну, ауэдэу къыщокӏуэ хьэдисхэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ, модэу сылӏэжащэрэт жыпӏэу, е щӏэныгъэшхуэ Алыхьым къызиту сылӏэжащэрэт жыпӏэу, е Къурӏэным къыщокӏуэ, Я Алыхь, муслъымэну тхьэшынагъэ зыхэлъхэм, муттакъинхэм я пашэ дыщӏ, жери, я имам дыщӏ, жери, я унафэщӏ дыщӏ, жери. Мис ауэдэу Алыхьым ущӏэхъуэпсыныр. Абы сыт къикӏыр? Пашэныгъэм, унафэ щӏыным ущӏэлъэӏуныр, сщӏэрэ, абы ущӏэхъуэпсыныр игъэдахэура, атӏэ абы унэсын папщӏэкӏэ. А унафэ щӏыным тхьэшынагъэ зыхэлъ цӏыхухэм я пашэ ухъун папщӏэкӏэ, ахэм псоми А тхьэшынагъуэм теухуауэ нэхъыфӏ дыдэу щытын хуейт. Амырауэ а тхьэшынагъуэ зыхэлъхэм игъазэ япэу рагъэувэну. Мис ара щӏэлъаӏуэу щытар пегъымбархэр, цӏыхуфӏхэр. Я Алыхь, муттакъинхэм я имам дыщӏ жаӏэу щытар. Мис ауэдэу щӏэлъэӏун хуей цӏыхур. Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл и уэсятхэм щыщ, и къуэм, и быным къыхуигъэнэжахэм щыщ. Сыт щыгъуи фӏы уигу игъэлъ. Сыт щыгъуи мыр сщӏэфащэрэт жыпӏэу, ар абы щӏэхъуэпс жери. Ар пхуэщӏэмэ, пщӏэ, уи псапэ нэхъри бэгъуауэ къуитыжыну, пхуэмыщӏэми, пщӏа хуэдэу Алыхь Тэхьэлам узэрыщӏэлъэӏуа къудейм папщӏэ къуитыжыну, жери. Мис ар дэтхэнэ зыми тхэлъын хуей, дызыхуэсакъын хуейхэм щыщщ. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.